Tere! Jou. No mis teema on? Ma ei kutsu Marko ka või? Ma kutsusin. Ei tea, kas saab. Praegu laivis ka, noh. Aga sa võid kinni korraks ju. Ja mul kuradi läks kõik pekk ära siin. Tere! Jou. Hallo? Jou, Marko. Tere! Tere! Pange ära need leinid. Andi, lähed ainult jungle'is mängida. Ma võin toppelile seda miidiga panna. Praegu ma olen ise miidi. Aga Marko, YouTube praegu live ka, noh. Ma ei tea, keda mängida, Master Yi või? Jaksi. Pigem või? Kuidas see Fortnite tundus seal? No, täitsa põnev, ma ei suht vähe vaatsin. Jan, nüüd seda või teeme Apexit vaata, siis aga Place ja see arvuti sa koos mängid selle. Kendrik, keda sa mängid? Oot, kurvat. Tuna ma ei tea. Kossi polagi enam. Erril see. Free week või? Kelle ära pännida? Tähem ma tean. Paab selle Eesti pass boostet ka taha siis. Ja
selle asja korda tegema, et saaks Twitchi streamida, millegi pärast praegu lase üldse. Mingi korda, kus võtub tool, et on. Sandri, vala poole või ma ei tea. mis asja? Raven Jungles. Täitsa peksa, võtsin vale, võtsin kuu esimesena. Oli jah. Pärast ära käin, ei saagi. Ei, saad küll DC praegu ja siis on saad elu sealt. See ei, mis jõe seal. Hendrik, mis sa oled keskel või? Tiit ikka räägit või? Davitu ei...
Kell on neli pole unde, unde, mõtle mis küll toimus seal üleval. Telo helin jälle undab, kui see pole sina, siis ma ei vaevu tõusma üles ja mu tuju talle hüppen, hüppen. Suurest käbist teeme tükke, tükke, siis sama savu jälle lükken. Rõikka veits, hingad mikrisse. Riimis, kui seda kuulata, kui see hingad mikrisse. Kuid ma ei taha sulle liiga. Ma ette Paavo saaks ka tulla siia. Saaks minuga potti tulla, noh. Kõrme M4 siis, aga vittus. Soovid kedagi uut ja suraagi su põre taks kaks uut mure. Ma võin lahendada mõlema. Ma ei kannas tõrema. Ma ei jäta sind, sa peab põdema. Unub sulle toek, sa pead tõdema. Tõdema, sa pead tõdema. Tõdema, sa pead tõdema. Oot mida vittu. Rõõmus juba kõnes tema poolt ei pea nägema. Räägi mulle kõrgi käända. Ta sai aru ja mõte jooksis päeva. Hakkas kuulema mu sõnu üha lähemalt. Nüüd ta väsitab pausi, sest ta sai aru kellest laul siin. Väidab et ei meeldi, tegelikult ikka kuulab. Väidab et ei huvitu, kuid näe mu jälgi luurab, luurab. Läbi, jah. Pära ma ei saa vardi peal hüppata ja mida vittu. Järves see, jah. Tiit ikka räigelt fiid. No räägime rohkem. No millest me alustame siis, noh? No vaatame seda, et jama seisab, noh. Ma olen üksi siin, täiesti üksi, noh. Minu partner on surnud. Su partner läks juba afki. Ise proovin siin teha midagi. Paavo kuradi toas. Paavo peab sisse võtma pingilt. Varumeest ja pingilt hüppab ka. Oi, oi, kurat. Kurat, noh. No kurat, noh. Ei saa midagi teha. Ma kohe tulen appi teha. No ma arvan, lihtsalt tapavad siin tera Andrisel. Oi vittu küll, noh. Dramaga ei vitsi mängida. No olukord on väga halvaks näinud. Jaa, kogu aeg üle meeles. Mingi viis mitte. Minu vend ongi, noh. Butterfly studio, klubi Veenus teine korrus ja siis kulmude peal lõpuks jõudsin VS-i ette ja joppas hästi napid, sain su ukse juures kätte ja lõpuks leidsin sin, kus küll peitsid end nii kaua.
millest veel rääkides? No võtame siin. Mis on miks rääkida? Nagu streami jaoks või? Jaa, no Paavo ja Kevin ju tahad ka midagi kuulata, noh. Tahad vaatad praegu, jah? Jaa. No hui. Sarrad, et... Andri mingi nii sama siin streamib. Ma mõtlesin nii sama, et rääkida. Siin ikka... Jaa, olukord on jah halb, noh. Mina, jah? Ai, no suba see torreta. Tule mulle nüüd see bot ventil siia. Mul ulti ka lahti. Pardon mind, topi. Mida vittu, noh. Tule me ei tee midagi neile. Okei, okei. Oi, soinks, noh. Reaalne soinks. Okei, okay. See on killi. Kule, palen. Sõngi on nõme, vaat ränkis, jõle nüüd sõrki. Mis sõrki? Need ära kõik võidid. Saab praegu panna. Okei, jälle. Nüüd saaksime panna. Tule paneme surrender sellele. Ei tea aga midagi. Ja kõik suruvad siia keskne. Oh, jää, yeah, Helene enne. Jaa. Oi juma. Fuck. Ma paneme sul render kohe. Minuti pärast ma on kõikis test, siis on korras.
praegu ainult üks vaatab ju. Nublu käib ka. See on okei. Tule, ma kuulen ka enda häält seal, tuh. Paavo soovi laulud praegu. Toon eitis vaata. Opa, soovi ruub. Oh, saab, saab. Ma võin nüüd korraliku supportiga mängida. Ei, ma arvan üldse või. Proovi topi võin mängida. Sile on top. Tra teema top. Ante korra ära veel. Ei, ma arvan, ma olen ikka support praegu. Tra, ma arvan, selle läks kõige siia pärast ahtes. Ma ei viitsi praegu, try hard. Mängi pli... Mängi Janna on sul või? Jaa, on küll. Ro Janna on. Mängi Jannat. Ja vaata, Soraka pigem on näin. Ja teed, ma ei tea, ma vaatan. Pigem Soraka või? Võiks brändi pigem või? Ai, tule, bränd on ka raske. Pigem Soraka on. Tead, kes see vend on, kes vaatab laivi või? Jan. Kahju, et veel kos enam ei saa mängida. Noh, see Rasmus ta võib ka tulla läbaadet seeks. Aa, nii võib küll, aa, nii võib küll, aa. Ta paneb käima võibolla, et peab update juba. Valaviina juurde ja Michelini kokas saab valge puuder lollus
täis nagu talgus Viinapära kurku ja ninast voolab ollus Sa seksid kaas, aga ainult siis kui ma täis Nii et sorry, olen solvund See on normaalt, nii on kui see tuleb Ei, no ma praegu mingi sile oli ka meil Mingi pole nii ambu mängida Ja no ma võin brändi mängida No brändi on ka suht riskantne Nii kergis see sureb No eks neid Kui keskenduda siis no Kaua selle ras... Kaua rasmuse läheb Atresponding Tavai rullige vaipa sina keerata sisse hea pärast mu laipa Maani segi täiesti ära En ruumist ruumi kui portali pärabes Silmad on valged kui pingpongi pallid ei lahkuma enne kui lõpeb see ralli Ma ei lähe täna koju Mitte keegi ei lähe täna koju Kellega tulin ei oskagi öelda Nüüd nahna vastun kellegi öe Ilusad naised on alati rikkamad Ja saavteka plika nii kendali pihta Ma panen pigas nii et ta nagu mida Ma nagu vaata kõrdi päiketuse pidast Nii et ma ei lähe veel koju Olla nii rõõm ja tähtis on tuju Jälle nii hõre, et ei mäleta nime Nii et homme saa teele ja ma on nimeni Kohpam käim ära või? Paneme Ei oota Ei Rahmat, ta teeb update'i praegu Korralik Paga mina Kaheksa läbi kell Täna jälle summi, sum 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 Muffi G võitnud, mitu päeva järjest Üks minut Seinad on veel alles, aga katus ära sõitnud Sa oled külje pealt nagu Nicki Minaj Palun ütle oma nimi ja su kilometraaž Sest kui sada venda proovis ja 60 vajutas Siis oma südamesse ma siin VLG ei vajutas Siin tõsi, jah Chillin ja mu tapsis pole vesi, ei See jook on jälle teinud oma töö Võtan julguse kokku ja küsin, et prooviks täna võtme kesi jooki, sorry kallis Ma käitun jälle lapsikult, ja sina nõelad nagu vapsikult Aga õhtu on veel noor ja eestlasi on vähe, nii et täna õisel teha võime kaksikult Kel ammu on viisanud, aftekel juutsime juut Me ei jaksa kõigele salga, liist ja läbis miinus plus kuus Ma rääksin, et sain sellele Blitzcrankile normi skinni Mingi boom Blitzcrank Peab seda mängima, Blitzcrank Junglit Võt nüüd ma teha kenkida Jõu, tuubis on videoid ka, kuidas mängitakse, reilid kärivad No oota, tõra Andri, vaata your shopi No Seal on seal üle paremalt kolmas esi Looti kõrval, näed või? Aa jaa, siin see Skinnid Aa, need maksavad ju Jaa, aga vaata, rämedad soodukad ju No jaa, päris rahad, ei hakka Mingi jaksi skin ka või? Mul küll jaksi skinni ei ole Mul on see, mis sandus on see boom blitzkrog Sul on see või? Ei ole, ta on nagu siin poes Kunagi ei näe
ees ei tahnud minu abi, kui sul ulatasin käe. Kui ma lähen, siis see pole sinu süüa. Ajad muutun, vaata kus me nüüd jää. Käitun mugav veida, sest sul on mugav ja mind eira. Aga ma ei jää su pärast seisma, su jaoks ei pea ma aega leidma. Ja ma tean, et sa tead, ma olen sinu ja iga ööga hommik kutsun kaasa enda. Tuli online. Lõpuks. Ma nüüd on seal play nuppi juures ka läheb. Aga Tiit, mis seis täna kossuse jäädse? Kalev võitis. Mingi kolme punkti peas. Ma saad ikka teise kooli kooli. Ei tea mulle, aga vaati. Mõlemad on sellised, ega nad midagi väga ei saavut. Sa oleksid nagu mingi tugeva taata. Nagu mingi, et... Võivad mingi kraamale vastu olla, vaata, et noh. Pigem mitte vist või? Jah, nagu mul väga vahet pole. Kolme punktiga võitsid, jah, Kalev. Rädi, lipsi ei olnud kalgvisikus. Ah, oli ikka. Null punkti. Naisel kenad stringid, mul on keha trimmis ainult filmis, sest ma sõidan silmad kiinni. Väga hullik, mõttu üle 2 miljardi kasutada. YouTube'is on 2 miljardit. Insta's veits üle miljardi. Snap'is on mingi, anna 200 miljoni. Face on graf. Saabiga ju sõita. Mul on saab. Osta load ja kura ringi. Saabi pole. Ei saa kringit. Skybussi. Uud singi. Powerisse. Studio ringi. Naftat mina. Pärnus kumpan üld Tallinna. Sest elanurkas. Pommi augus. Saabini. Mul kilometreid. 10 ligi. Kippad, kõppad, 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 mis see Rasmusel on? Tal vaata see play nuppu juures vaata, ma arvan, low differ. Tal oli viimati 90% ja saatis mulle. Äkki kohe on laetud. Vittu küll. Minut. Yeah. Mis keel sa tavaliselt ärkad, Sa oma uune aega märkad, Kui palju teil vaatajad on? Sa rohkem kui ovel väli suuda. Remoriga mitte mõtla. Mis see on? Remor. Lööld, et eetrist täis suuga ei räägi. Kõik on õige. Kus Robert? Ees nimi Jüri ja saate nimi hommik. Siin Kopli
lõpus Andrus Elvingut ma pommin ja Robert on roolis ja Piret on laos ja kui mina haaran mikri, siis tulemus on kaos nagu Tarandil, sa pole laia tarbekaup, oled maitsasi, kui käes on defitsiid ja mehed ees riide taga laiutavad käsi, oled tüüdi, raadio püsid radaril, oled värske priis see tõttu elu läinud ees sinu täpsaimaks umbriks on 6.45, ütlen ausalt, ärkan siis kui kell on 4.07 mulle kursus, sest 4 tükki lähevad neid raamatid müüma usasse. Mul ka klassis läheb 2 tükki. Pakusti küll, aga ütlesin neile. On lahe. On hea kogemus. Oleneb teed, kui lähed mingi seltskonnaga, siis on räigelt pull, ma arvan. Täiesti üksi vaata, päris jõhkeri. Mingi täiesti, mingi lambist. Pärast mingi hull siit, mingi imelikud ennad ka. Kus rõve. Aga samas väga ei viitsi ka mingi käia, mingi raamatud nii. Põhimõtteliselt on kerjad vaata seal näin. Ja need musas olime vaata enne Junior TMM-i. Nad ütlesid, et nad ka teavad, et käivad kui kuul palju ees, siis käivad raamatud müümas neile. Aga nad mingi ei lase kordagi sisse. Ja siis mingi ühe korra lased sisse põhimõtteliselt, nad hakkad mingi edasi käima. Ebamugav või nii. Jaa, nagu mingi hooma tunnistad või mõtlesid ma rõve. Mis nad on mingi piiblid ja asjad? Ai, no meil nii. Õpikud. See on mingi. Kelle ajal ees nagu õpikud? Tavaliste inimestele. Lastel on ikka vaja või mis. Tule ma ei tea, tänapäeval lampi on mingi internet olemas. Pigem. Ohtlik ka teed, ei tea ka. Rõve pärast mingi rõve. Samas või kõval kõval, aga käidki kuld nigade juures. Häiged mingi õhu. Rõve käid mingi maakate juures, mingi õhu püssist lasevad siit. Käid vaata nende maa peal. Mida sa minu maa peal? Kreik pumbaga tagal. Taseb haavali püstiga õhku. Lähme koer ka või. No ma ei jõua olla enam üle, mida pitta. Paneme find ära. Ei, ma panen otsima, ta mingi nussib see. Ütles, teo. Saatis pildi, et hakkas uuesti alguses pihta instaad nii midagi või midagi. Kama võib, ma olen laus. Algab kella 8. Õhtune õhtu. Hommikud siia, asja moost ei saa, kui need pole lähedal. Hommikud siia, asja moost ei saa, kui need pole lähedal. Robert on roolis ja Piret on laos ja kui mina haaram ikri, siis tulemus on kaos. Hommikud siia, asja moost ei saa, kui need pole lähedal. Mõtlen ausalt, nagu kahe printsessiga oleks poodi sattunud. Sa oled hull, mu tšik on hull. Ta on paranoias, ta peab nõja jahti mull. Keda ma laivin, keda ma vahin, kel ma elistan, keda ma jahin. Mul pole tundid kallis, ma olen terminaator, aga sa oled nagu väikene diktaator. Trashi ka, jah. See on ikka tase, mu päikesi kiir käseb, poe peal laseb. Ta hee lõikab, no veab siis on hea, aga üldi pole. Naaber ütleb, noored olgem tase, ma teen mille süüa, piffid ja bluff. Ei, no ma hakkan kärgima nüüd. Ma lasin sul mängida. Ma kengin sulle siin ipäevaks drooni. Suure teleskoobi. Satelliit telefoni. Kui sa tahad mängida spiooni. Ma kengin sulle siin ipäevaks drooni. Räme, see Paavo playlist käib sul ikka, Andri. Paavo ütles, et pane nüüd. Nublu, Nublu ta lemmik ikka. Ain Nublu kontserditel käibki, jah. Pro enda häält jumal rõvesel streamis kuulda. Sa
see ongi see, vaata, et sa kuuled enda häält. Arvast, see on viktoriini küsimus, et mitu Nublu särki Paaval on? See oli näljaks, vaata, mida ta tegi sellele. Ütle, miks me suhtetükkun kettas. Mitu bändi särki Paaval kodus on? Ma kingin sulle sünnipäevaks toomani. No üldse naljakas viits, kahtlane. Suure teleskoobid, satelliittelefooni. Sest kustad mängida spiooni. Ma kingin sulle sünnipäevaks trooni. Jälle see urgoot, no see on kõige hullem vastan üldse. Satelliittelefooni. Kuule, kas keegi krõbistas just. Ole ja too poest karumsid, neid sinised ja oranžid. Mulle teised ei meeldi. Too küpsisid ka mul suu juba. Türa, seedi vastu perse. Jaa, seed on nii pekki. Rääriti mingi misfortsioniga. Andri, tead need pro stream playerid teed niimoodi, kui nad ootavad mängu, tead mingi mingi muud mängu vahepeal. Mingi üks, ta nii, mingi Mortal Kombatit kui mängu otsib, siis kohe kui mäng hakkab, siis ta vahetab selle mängu peale. Ma arvan, mul jooksib arvati kokku, siis ei, mul mängi mingi kerg, mängi mingi kerget, näiteks. Ah hea, mul on see, et ma näitan. Mul mingi lebo, mingi kerget mängu, mingi Mindsipur, ma ei tea, mingi mitte nii hull, aga Minecraft. Minecraft, jah, ma näitan. Mingi Super Mario, mingi selline... Ma ei leia seda praegu, ma arvan. Rootsingusse. Ma ei mäleta nime, et see mingi... Candy Crush oli veel. Kõige üle või? Ei, ma ei ole. Rääd updating street. Issa. Peale kui hakkas siis. Hakkas just. Või hakkas. Jaa, hakkas küll. Ei, seda 10 sekki või keit mäng. Korsetti, ma juba nägin näitama falsetti. Mul on üks luuletus siia lõpna. Elus õpib iga päev, kogu aeg, igal pool. Mina laulan riigiümni, sina laulad Figaro. Pillid võtta napi, mul on endal nüüd orkestresse. Tuntud üle linna, välja müüdud on no Blessner. Kui meeleolu õige, tunnen ennast nagu kalavees. Oota õiget hetke nagu päevi nelgin. Aga sul on praegu kaabega või juhtava? Praegu on juhtava. Kalamees ei ole, aga viidikas on nälja. Aga see mängi, mis asja? Mis mäng see on? Kus said see? Mingi ma ostsin mingi Steam'i vaata, mingi Mystery Pack vaata. Ühe euriga või dollariga. Okei. Aga muidu on sul ping madala vist, kui praegu? Jaa. No jah, loogine. FPS on ka kõrgem. Ta on magus nagu mesi, jah. Märg nagu Fiji, nagu vesi, jah. Laivi riibis enam ette ei pea rebima. Ta on listis tema silmis on tegija. Kas see kõik raha pärast tema enam saagi aru. Elu 24 kaane särab saagi manu. Nagu kaks pulka levi mõttes loo ei saagi aru. Ja kõik pakuvad nüüd abi kui ma pole seda palun. Võib palun loodad et ma ei saagi aru. Aga ma samu palun tees ja ma näen kõike kaadri tagust. Kui su eksid järjekorras ja mu asemel sul varuks. Sa mul endal sama lugu nii et ärme sinna hoju. Ta välimus nii magus kui ta isel on nii kibe. Ja kõik soovid lähevad tägide kui ei lähe. Muutub tigedaks ei tule kõne allagi. Ta oli nii meegi tulla mäkki. Ja siis tema arust minu raha mure kõige pisem. Ja on magus nagu mesi. Märg nagu Fiji nagu vesi. Laivi riibis enam ette ei pea rebima. Ta on listis tema silmis on tegija. Kas see kõik raha pärast tema enam saagi aru. Elu 24 kaane särab saagi manu. Pull skinniga ja vend.
et see näitab midagi. No, nojah, kui sa oled mingi, kui sa oled kogemata saanud, aga võid olla ka mingi old raiharad. Aga siis, kui on mingi kasvuta nimi, mingi championi moodi ja skinnis on peres. Anna. No siis jah, mingi mängib kõik seda. No mul on siin miidis selline vend, SKT T1 nime sees. Tiit, sa tead, kes SKT on. Korea on siin tiim. Saladuskatte, kui läbi sõid on väike, saad võtmed kätte puhun. Tõde sinu kõrvadesse nagu vilemees, iga kodu riiulis ma hõbevalge kile sees. Eks jutt oli ilus nagu kehalises tireles, täiustik ja lõhn nagu sirel vees. Ma sinu põse lõust liipsingi selli ja kui panengi siis sisse, siis üleni Chanelli. Sula jäätis sinu südamesse voolas, kui väiksest omis sai investor Toomas. Su aja eest ma maksma nõus oleks palka. Thank you.
saalis mängumehi tuhat kund. Siin ei ole kaotajaid, see on ikka rohkem kui reporterid on vaatajaid. Andre, võid meie tulla varsti. Ma lasen veel stage ära pushida. Andre, ma tulen ise poolt. Oota, Andre, oota mind ära mine. Neil on see vard ka seal. Tule pohku ja lähme, jookseme, tule. No mida vittu, kes siin on? Ikka perses ka. Au see ka. Aga mine ära. Hea känk oli. Võtke tööle Robert Rool. Kui ma vaatasin nüüd korterit ja mõtlesin, mis iga. Kas saate produsent on Hiller Koff või Ivar Riga? Aga võiks küll mingi. Tee peale, et siis proovime lollimise mängida. Kõik koos. Nagu mingi, võtame arvutid ka ühte kohta. Ja ma ei tea, hulluks selle pärast. Ma tahaks näha, kuidas sa suudad mängida. Aga kui ma kolm hitte, siis ma ei taha mängida arvama. Aga ma ära elan ja ei tööta. Kus viimases meele ei... Siis võitud ellu jääb. On tõesti absoluutselt kõik lubatud. Ja mul on endast suva, aga kui hakkate viimases edas minu ema kohta mingisugused väljamõeldud lugusid enda nii nimetatud uudiste saates toppima, siis palun puhake jalga. Kollektiivselt. Null. Tean, kogemuste pealt põen. Räigelt, et teeme juba selle. Tule see vend erris mind ja signaitis ka. Kas see on Bootsid või Trinity Force? Hakka näitama. Ma osta esialgselt Bootsid raika ja praegu. Tänan tulen uuesti pohku. Olge valmis. Oh, see ka vaata. Panen talle peale. Su sõber jäi kanepi mehele, võlgu nüüd koristab ta minu tube. Su naine jäi kanepi mehele, võlgu nüüd luristab ta minu mune. Kui õsiti mu territoriumi jõlgud, siis avame poistega tule. Tule, appi, aidake. Mul lohone täis seda head oge pure. Kui raha sul on, siis ma kautan su mured, kui varastad sured. Tu perse. Siis tervitan sind oma kutse aga, aga mu operatsioon õmmab 20 riiki, ma toine, et laevale saadan. Mul kanepi sorte on 20 liiki, et ütle, millist tahad saada. Stop troll. Müüritud pappi on täis sein, kliente kui sita peal kärb sein. Tasuta sämpel, sa kiiva lööb koks juppe tein. Tõisik tile, õige vibe, jutt on libe nagu tõppe sein. Maksa võlg ära või löön lömmi su pasuna. Viis miinust kabi, me ei käi kusel ka tasuta. Sipel ka rõmma ja minalt maskun. Kärs on roheline mees nagu tarkun. Viis miinust rämmar skuad, kanepi mees ja sipel ka toas. Katkised peeglide kokka juhad, sa põlvili maas, et annaksin loa. Ei, ei, hoian keelan, kusen su peeral. Torn on püsti, kui noknju eeral. Läsi on vaita koera, neelab, keerab külge omanik eemal. Trod on uuesti. Stop troll, no. Stop troll, please. Iga miinis. Mõtlen see, kas see pink kardi siit ära ja kontrolli varmis. Olen kanepi mees. Kanepi mees. On mu elatis see, seadus vastane skeem. Andri, tee see ära, teed üksi ära küll.
Ma võin kappi tulla. Seisab terve ööse koja fookus ees. Eesmärgi põhiselt sitta teen. Speedi konsaales ja tagasi reel. Ja tule. Oli vittu see, et siin versus. Nurga peal paistib komendjala poi. Valgeda näost nagu riide koin. Ja tule ja saama kiga joi. See on kanepi mees. Pastoi. Tänaval ootel on pikk on voi. Kõigile mida perset sa tahad? Tõra, ma ei viitsi mängida. Tähendab vittu. Jaaks pead tegema. Rep meet. Paneme su renderis. Ei, ei. Tobit parim bänd solidset hobbit spliffid tageeramised kifti plikaneelamised oi oi võsuranna tõug loodus on lahe ja keemes on jõud kaunimad õied ja grippõve valged Eesti räppi Raimond Valgred jooksud, mine, oi, oi, pingene, pingene, ai, lähed minema, ei lähe. Atsa, atsa. Mida vitt, okei, okay. Kaks see, norm, ais, ma tulen ka siin juurde, ma tulen. Tule, ei tule ikka. Tule uuesti, pah. Ei vasta mulle. Kira, kus ta on neid? Ta ei paest on pihta talle. Farmi siis siit, mul pohve. Rash läheb nüüd miidi. Rashi viitsi potis olla enam. Pole väga ajaga. Ma läks ühe korra maha, läks narv. Ma olen kaks korda surnud juba. Rash, sul üritab miidist harvatagi saada. Sammud on seatud, tülid on maetud, rannas mul meedib, saamule meedid, lühike seedid, kriibud on peeglis, tantsime, tantsime, kuni on hommik, päikese paiste ja veidike kommis, mõnus... Oh, Warwick läheb meedi. ...viinas selgu all, tutt on piima. Viis miinus täna paneb hängi, lava taga laib ja oksendab ämbri, roitib sinus su hääle tämbri, et keskõl pimedas su pruudile sängi, ronida saaks, kolida maa, maha ei tuleks ma nädalaga, nüüd hädaldab ta, et sit olid saa, ning minuga jätab su jumalaga. Viis miinust erootika pood, susse paugutan augud kui kootika mood, su vitt on märg, nagu koopida suud, ja kaotaga istmel kui motika hoog, tõuseb türa, trolli, idiot, ning kui nii jääb kuule kogu küla, põsu, reede, oobari ees, su näk nii märget on põldini vees. Jeme su tissidest riibud, bagasjes on kilo, keegi võiks valenda viina, miinuste paleti liiga. Teeme su tissidest riibu, pikem kui Pirite jõgi, rullitud torudeks rahe, mõtlen selle, Andri, endale. Jeme su tissidest riibud, bagasjes on kilo, keegi võiks valenda viina, miinuste paleti liiga. Varik läheb miidi vist. Võtad ära selle või võtta? Võtan. Kui sa hakka tegema, siis ma tulen võtta ära. Atensioon, alarma, tulevik kume, nagu mu karma. Aperol spitsi, viinase pitsi, kiituse kirjas, seitsmenda litsi. Otsi, kodu on kauge, kaks kaba nossi ja üks kahe raudne. Paratamatus maagusta kohta, maandukohteri otsa. Su voodi on tühi, kui augud ja taukari laulud ja kauksuhte kaugus. Mina pealik, sina oled vitt ja lahutus paperit, this is it.
toon uuesti spotti. Päike on kustunud ja kuu kerib välja, kui telefon kutsub, et kustutada nälga. Sa tiit pane stanna, oota korra. Mida soovid, juppe ja viin, mõrna ja proosid. Saab bändi, keset sinu mändi. Welcome to Võsu, uue brändi. Blowjob ja naali või händi. Su pruut minu pool, öö läbi gangbangi. Viis viinust, nuss ja kiin. Kui tuled oma naisega, siis koju ta viin. Praadid, see midagi siin, jah. Päeva kohe võtab vastu kõik libud ja dissidest. Saab siin on keegi. On siin, jah. Tule, see on neli tükki, kelle poolt siis on kõik. Oh, ma olen tagasi viinud. Issus. Äkki tõi püsti. Jõmm, pead ette vaatama, enam lähe. Aa, mida vittu, noh. Kuradi Hendrik, noh. Siidid, noh. Hakkad seda tegelen peale? Me aga tuleme appi. Enamist ei tule appi, jah. Tulem miidi kohe. Mida vitt? Ma peaks nii hea täbi ostma või? Jaa. Samara, kohver tantsib palja karaga. Mida vittu räägi? Üks on Laura, teine Tamara türa. Kui tornja lööme lahti, pühade orja. Ma aga suren nüüd. Kukatsas kokka, tolm ja viin. Voolaku volga, pitsid saun. Jupid triibud, kingi kottis katkide viiul. Nokkis meie, putsis siibul. Rämmar skvaadi jõulupidu. Rämma, paen kuitli. Magame ja... Rääkige rohkem. Kedagi siin Võsul, kamin aga kodus on ju alati nii mõnus. Sääpäeva koer, hange vahel poeva, pudelika näpus nii, et südames soe. Hallad taas, lumi tuli taas, kui üle tosi paugust mind ära tead saa. See Forest on tavane pinks, mitte piirpokk. Seal on vahepeal piirpokk ka vist. Tunneli lõpus, paistab valgus, päeva koera, viimane palvus, Juhal aga sõprus, uus algus. Mingi tõmbad, mis ta on. Aga seal vist on jah suht harva see piirpongi värk. Või tegelikult vist ei ole ka seal, ma arvan. Rausa nelle on. Mõtle, mingi minu sugune läheb seal pinks. Jull oleks. No mida vittu seda? Seal. Mis on seal? Õlle keld, ei mis ta on seal? Püssirau kelder, et seal on pink, need piirpongi võssed. Ta pigem meedi kõik. Olen teel. Päris ongi, üks parem oli varem, aga tõmbas ennast ongi. Jõlurahu puul, ma ei puutu su puuti. Põhjavude riseronis päeva koera kuuti. Paranit võib-olla.
all on a soinks. Sheikidel Saudis teist raundida S7 Audis see korv sang pomm kõne võime pausil Amazon näk- oi vedas oli väre ilus isegi oleks peaaegu siis nägid vä? Oleks peaaegu sisse tõmmata lõus oi see et kui väiged need ketid tulid ei pole jah ma tapsin ära ja siis läksid ära nagu krokodil käest püüdsin ta tureti lõtt siis võtaks tureti veel jõuab kõige minema nüüd no läheb jälle trikki ma tulen oi, ma suren. Olen paine, luu paine, mere laine, sul on võsu karmi maine. Oi, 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 oi. Annagu, annagu, nice. See on täpselt sinu teksmeks, rannas seks ukuleeles näe. Ma juhuteks treigi ära, sest neil pole varutud. Õhtu nii on morning mood. Fuuria tuleb pestofteloon, poiste laestes osteroon. On ka neid, kes pesosoon, sest see vamp on pelutsi kloon. Meestel kerkib vahi torn, sääbi käsi kui passi korn. Võsu esi, mitte kadri org, naised läinud, lemon party org. Ei ole nii. Rannas iga miis, nippel hüpnopära. Tita von Tiis, see nümf on la perla, seega küla lita, please. Sa seal kõrval nägu firma logoga, please. No, võime parani tegelikult proovida. Oh, läheb, läheb. Ah, Varvik on elus põidu või? Aga ma pole ultit enam. Proovime. Ta või proovib siis. Aga ma ei tängi siis. Noh, võtke seda. Jep olemas. Korras. Vaadab uus. Üks saa tulevad vaikselt. Ruttu palun. Ma tulen ütleb see vend. Ah, okei, saime. Arv rais. Laks silmad lahti ja lahti teen ka viina päev pole alganda viski sun kiiva planti rollides ma porri brausin piiralt sest laetud rema kaasin üle oluvest kolgaks silmad lahti puhvet on kinni oovari parklas madal audi ketrab ringi veel mõned ringid ja näppiga nil pringilt keerad üle vindi kuni Eestis ka pildi uus päev küsimärk tunne kui on mööb päeva koer maada fucking usukas ka töö keskkond on muutunud võõras okulaar you've reached destination käsku pool saar Ta oli ikka pool miit siis. Tavai, tavai, jõuab võtta. Ei, võtta, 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 võtta. Veel, veel, veel. Oh. Siin. Okei. Kui see, et tuleb, mul ikka on ka stanni peal. Talos
kasvasin tipust, rahani rasket kohverit rikub, kellega nussin on ühega sõrmedel kiiresti kõrgele ilusti istu. Mu kaks miljon skaiblus jeetris, mine tee oma saiferit keldris, eilne päev seda avate peeglis on rämmal. Esimesest Eestist mu skuad on parimas parimad ja kuningas ehib end Dortmundi saa. Aga me jõuame ära endi, ta seed on 16 sekki. Sina võib paluda, nii et suu pane kinni, kui pole siitagi saavutan. Fuck Matke turati tuut 6 sekki. Okei. Jaa, elus. What? Radit pane mingi spell ka enne, kui kuud paned, siis saab sonne. Ma ei ole prot... Su räme küte on maksimum leige. Minu maailma su hit kõlab veider. See sama sit, mida toodeti eile. See on rämmar, vajutab leile. Õpib ära, kui toa teener veine. Mu rong sõidab pikimaid reile. Juhatan sisse, pojas on alles treile. Mina saan rohkem, palju rohkem kui piisavalt. Mina võtan oma jäämon suve, mis on viisakas. Mind ei sinata sai. Rohkem pitse, kui ma kannatan kanda. Joo, ära endi ta, ma arvan juba. Võtta kolm juures, nii. Tänani valulik, kui käin rohkematel randadel, kui katkan värsi tagumik. Oleks napilt papi vastu müünud oma mäkki. Aaaa, tule siia! Okei, vaad, pole endi pära. Mine chase seda, jah. Mäng vana raha uus PSG. Liida töö, liida juhus vedu plus õnn, mis CV 100 vajan 100 kilo plus kõmm. Tere, mingi... Tere, ta läheb sinna, jah. Äkki ei lähe, äkki ei lähe. Ai, pedo! Ah, okei. Tehti ta. Oota, ei ole veel. See on personaalne nüüd. Juhan! Jaa!